Bonjour à tous, aujourd'hui nous allons lire le troisième livre des psaumes, donc les psaumes 73 à 89. Psaume 73. Oui, Dieu est bon pour Israël, pour tous ceux qui ont le cœur pur. Pourtant il s'en fallut de peu que mes pieds ne trébuchent. Un rien de plus et je tombais. J'étais jaloux des arrogants en voyant la prospérité des gens méchants. Car ils sont exempts de souffrance. Jusqu'à leur mort, ils ont santé et en bon point. Ils passent à côté des peines qui sont le lot commun des hommes. Ils ne subissent pas les maux qui frappent les humains. Aussi s'ornent-ils d'arrogance comme on porte un collier. Et la violence est leur parure. Leurs yeux sont pétillants dans leur visage plein de graisse. Les mauvais désirs de leur cœur débordent sans mesure. Ils sont moqueurs. Ils parlent méchamment et sur un ton hautain menacent d'opprimer. Leur bouche s'en prend au ciel même. Leur langue sévit sur la terre. Aussi le peuple les suit-il, buvant à longs traits leurs paroles, tout en disant « Dieu, que sait-il ? Celui qui est là-haut, comment connaîtrait-il » Voilà comment sont les méchants. Toujours tranquilles, ils accumulent les richesses. Alors c'est donc en vain que je suis resté pur, que j'ai lavé mes mains en signe d'innocence. Tous les jours je subis des coups, je suis châtié chaque matin. Si je disais « Parlons comme eux », alors je trahirais tes fils. Je me suis mis à réfléchir. J'ai cherché à comprendre. Je trouvais tout cela bien trop injuste, jusqu'au jour où je suis entré dans la maison de Dieu, et où j'ai réfléchi au sort qui les attend. Car en fait, tu les mets sur un terrain glissant, tu les entraînes vers la ruine, et soudain c'est la catastrophe. En un instant, ils sont perdus, ils sont détruits, et l'épouvante les saisit. Comme les images du rêve s'évanouissent après le réveil, ô Éternel, quand tu interviendras, tu les feras tous disparaître. Oui, quand j'avais le cœur amer, et tant que je me tourmentais, j'étais un sot, un ignorant. Je me comportais avec toi comme une bête sans raison. Mais je suis toujours avec toi. Et tu m'as saisi la main droite. Selon ton plan, tu me conduis, puis tu me prendras dans la gloire. Qui ai-je au ciel, si ce n'est toi ? Et ici-bas, que désirer, car je suis avec toi. Mon corps peut s'épuiser, et mon cœur défaillir. Dieu reste mon rocher, et mon bien précieux pour toujours. Qui t'abandonne se perdra, et tu anéantiras tous ceux qui te sont infidèles. Tandis que mon bonheur à moi, c'est d'être toujours près de Dieu. Oui, j'ai placé dans le Seigneur, dans l'Éternel, mon sûr refuge, et je raconterai ses œuvres. Psaume 74. Pourquoi, ô Dieu, nous délaisser sans cesse ? Pourquoi t'irrites-tu contre nous, le troupeau dont tu es le berger ? Souviens-toi de ton peuple, que tu t'es acquis autrefois. C'est la tribu qui t'appartient. Souviens-toi du mont de Sion, où tu as fixé ton séjour. Viens visiter ces lieux qui sont toujours en ruine. L'ennemi a tout saccagé au sanctuaire. Tes adversaires ont rugi au lieu où l'on te rencontrait, et ils y ont dressé leurs étendards en signe de victoire. Ils ont cogné avec leurs haches dans les taillis de la forêt, mettant en pièces les sculptures avec la masse et la cognée. Ils ont mis le feu à ton temple. Ils ont rasé et profané le lieu où tu demeures. Ils pensaient en eux-mêmes, nous les détruirons tous ensemble. Ils ont brûlé dans le pays tous les endroits où l'on rendait un culte à Dieu. Plus de signes miraculeux, plus de prophètes, personne parmi nous qui sache combien de temps encore tout cela durera. Jusque à quand, ô Dieu, l'agresseur blasphémera-t-il ?
l'ennemi pourra-t-il t'insulter sans relâche? Pourquoi te retiens-tu d'intervenir? Ne reste donc pas inactif, viens les exterminer. Pourtant, ô Dieu, tu es mon roi, tu l'es depuis les temps anciens. Tu es l'auteur des délivrances en tout lieu sur la terre. C'est toi qui as fendu la mer par ta puissance. C'est toi qui as brisé les crânes des monstres sur les eaux. Toi qui as fracassé les têtes du grand dragon marin et qui l'as donné en pâture aux requins de la mer. Toi qui as fait jaillir des sources et des eaux en torrents. Toi qui as desséché le lit des fleuves permanents. À toi le jour, à toi la nuit. C'est toi qui as créé la lune et le soleil. C'est toi qui as fixé les bornes de la terre. Tu as fait l'été et l'hiver. Souviens-toi donc, ô Éternel, que l'ennemi t'a insulté, qu'un peuple d'insensés t'a outragé. Ne livre pas aux bêtes fauves ta tourterelle. N'oublie pas indéfiniment le sort des affligés qui t'appartiennent. Mais considère ton alliance, car la mesure est comble. Les lieux retirés du pays sont des repères de violence. Ne laisse pas les opprimés repartir dans la honte. Que le pauvre et le malheureux aient lieu de te louer. Debout, ô Dieu, défends ta cause. Souviens-toi de l'insulte que, tout au long du jour, les insensés t'adressent. N'oublie pas les clameurs de tous tes adversaires, ni le tumulte grandissant que tes ennemis font sans cesse monter vers toi. Psaume 75. Nous te célébrons, ô Dieu, nous te célébrons, nous proclamons qui tu es, qu'on raconte tes merveilles. Lorsque viendra le moment que j'aurai fixé, a dit l'Éternel, je rendrai justice avec équité. Si la terre tremble avec tous ses habitants, moi, j'en affermis les bases. Pause. Je déclare aux arrogants, trêve d'arrogance, et aux gens méchants, ne levez pas votre front. Ne le levez pas si haut contre le Très-Haut. Cessez de parler avec insolence. Car ce n'est pas de l'Orient, ni de l'Occident, et ce n'est pas du désert que vient la grandeur. C'est Dieu seul qui juge. Il abaisse l'un, il élève l'autre. L'Éternel tient dans sa main une coupe pleine d'un vin âpre et mélangé. Il en verse aux méchants de la terre, qui devront vider la coupe en buvant jusqu'à la lie. Moi, je chanterai sans cesse. Je célébrerai le Dieu de Jacob. Il brisera l'arrogance de tous les méchants, tandis que le juste pourra marcher le front haut. Psaume 76. Dieu s'est fait connaître en Juda, son nom est grand en Israël. Sa résidence est à Salem, et sa demeure est en Sion. C'est là qu'il a brisé les flèches fulgurantes, les boucliers, les glaives, tous les engins de guerre. Pause. Tu es le Tout-Puissant, tu es plus éclatant que les monts éternels. Tous les vaillants guerriers ont été dépouillés, ils se sont endormis de leur dernier sommeil. Tous ces héros de guerre n'ont pas su retrouver la vigueur de leurs mains. Dieu de Jacob, à ta menace, les chars et les chevaux se sont figés sur place. Que tu es redoutable. Qui tiendrait devant toi quand ta colère éclate? Du ciel, tu fais entendre. Quel sera ton verdict? Et la terre effrayée se tient dans le silence quand toi, ô Dieu, tu interviens pour prononcer le jugement et pour apporter le salut à tous les humbles de la terre. Pause. Car même la fureur des hommes tournera à ta gloire, et tu t'attacheras les rescapés de la colère. Vous tous qui entourez l'Éternel votre Dieu, faites des vœux et accomplissez-les. Apportez vos présents à ce Dieu redoutable, car il rabat l'orgueil des princes. Ils seront redoutables pour les rois de la terre.
Psaume 77. C'est Dieu que j'appelle, et je crie. C'est Dieu que j'appelle, il m'écoute. Au jour de ma détresse, je m'adresse au Seigneur tout au long de la nuit, sans cesse. Je tends les mains vers lui. Je reste inconsolable. Dès que je pense à Dieu, je me mets à gémir, et quand je réfléchis, je perds tout mon courage. Pause. Quand je veux m'endormir, tu me tiens en éveil. Me voici dans le trouble. Je ne sais plus que dire. Je songe aux jours passés, aux années d'autrefois. J'évoque mes cantiques au milieu de la nuit. Je médite en moi-même. Mon esprit interroge. L'abandon du Seigneur va-t-il durer toujours? Ne redeviendrait-il plus jamais favorable? Son amour serait-il épuisé à jamais? A-t-il cessé pour toujours de parler? Dieu a-t-il oublié de manifester sa faveur? A-t-il, dans sa colère, fermé son cœur? Pause. Voici, me suis-je dit, ce qui fait ma souffrance. Le Très-Haut n'agit plus comme autrefois. Je me rappellerai ce qu'a fait l'Éternel. Oui, je veux évoquer tes miracles passés. Je veux méditer sur tes œuvres et réfléchir à tes hauts faits. Dieu, ta conduite est sainte. Quel Dieu est aussi grand que Dieu? Car tu es le Dieu des miracles. Tu as déployé ta puissance parmi les peuples. Oui, c'est toi, c'est par ton pouvoir que tu as libéré ton peuple, les enfants de Jacob, comme ceux de Joseph. Pause. Les eaux t'ont vu, ô Dieu, les eaux t'ont vu, et elles se sont mises à bouillonner, et même les abîmes ont été ébranlés. Les nuées déversèrent de la pluie en torrent, et dans le ciel d'orage retentit le tonnerre. Tes flèches sillonnaient le ciel dans tous les sens. Au fracas de ta foudre, du sein de la tornade, l'éclat de tes éclairs illuminait le monde. La terre s'effraya et se mit à trembler. Au milieu de la mer, tu as frayé ta route et tracé ton sentier parmi les grandes eaux. Et nul n'a discerné la trace de tes pas. Tu as conduit ton peuple par Moïse et Aaron, comme un berger conduit son troupeau de brebis. Psaume 78. Mon peuple, écoute mon enseignement. Sois attentif à ce que je vais dire. Je dirai des leçons en paraboles. J'évoquerai les secrets du passé. Nous avons entendu et nous savons ce que nos pères nous ont raconté. Nous n'allons pas le cacher à nos fils. Nous redirons à tous ceux qui nous suivent les œuvres glorieuses de l'Éternel et sa puissance et ses nombreux prodiges. Il a fixé une règle en Jacob, établi une loi en Israël, et il a ordonné à nos ancêtres d'enseigner tout cela à leurs enfants, afin que la génération suivante, celle des enfants qui viendront à naître, puisse l'apprendre et se lève à son tour pour l'enseigner à ses propres enfants, afin qu'ils placent leur confiance en Dieu, qu'ils n'oublient pas les hauts faits du Dieu fort, et qu'ils observent ses commandements, qu'ils ne ressemblent pas à leurs ancêtres, génération indocile et rebelle, génération au cœur trop inconstant, dont l'esprit n'était pas fidèle à Dieu. Les hommes d'Éphraïm, armés de l'arc, ont tourné le dos au jour du combat. Ils n'ont pas gardé l'alliance de Dieu. Ils ont refusé de suivre sa loi. Ils avaient mis en oubli ses exploits et les hauts faits opérés sous leurs yeux. Devant leur père, Dieu fit des prodiges au champ de Tsoan, au pays d'Égypte. Il a fendu la mer, ils sont passés. Il a dressé les eaux comme une digue. Il les guidait, le jour par la nuée et la nuit par la lumière d'un feu. Il a fendu des rochers au désert, les a désaltérés de torrents d'eau. Du roc, il a fait jaillir des rivières. Il en a fait sortir l'eau comme un fleuve. Mais ils péchaient contre lui sans arrêt. Ils bravaient le Très-Haut dans le désert.
Dans leur cœur, ils ont mis Dieu au défi, en réclamant à manger à leur goût. Ils ont tenu des propos contre lui. Dieu peut-il dresser la table au désert? C'est ainsi qu'il a frappé le rocher. L'eau a coulé, des torrents ont jailli. Pourrait-il aussi nous donner du pain ou procurer de la viande à son peuple? L'Éternel entendit et s'emporta. Il alluma un feu contre Jacob, contre Israël éclata sa colère, car il n'avait pas fait confiance à Dieu. Il n'avait pas compté sur son secours. Il donna ordre aux nuages d'en haut, et il ouvrit les écluses des cieux. Pour les nourrir, il fit pleuvoir la manne, et il leur donna le froment du ciel. Chacun mangea de ce pain des puissants, Dieu leur fournit à satiété des vivres. Il fit souffler le vent d'est dans les cieux, il força le vent du sud à souffler. Il fit pleuvoir de la viande sur eux, aussi abondante que la poussière. Il fit tomber une nuée d'oiseaux, aussi nombreux que le sable des mers. Il les fit tomber au milieu du camp, autour du lieu où se dressait leur tente. Ils en mangèrent jusqu'à satiété. Dieu leur avait servi ce qu'ils voulaient. Mais leur envie n'était pas assouvie. Ils avaient encore la viande à la bouche, que la colère de Dieu éclata. Alors il frappa les plus vigoureux, abattant les jeunes gens d'Israël. Malgré cela, ils ont péché encore. Ils n'ont pas eu foi, malgré ces miracles. De leurs jours, il fit une vanité. Toutes leurs années ne furent qu'angoisse. Dieu les frappait. Ils se tournaient vers lui, ils revenaient, cherchaient Dieu ardemment, se souvenant qu'il était leur rocher, que le Très-Haut était leur défenseur. Mais s'ils priaient, c'était pour le tromper. Ils lui offraient des hommages menteurs, car leur cœur n'était pas droit envers lui. À son alliance, ils n'étaient pas fidèles. Lui, cependant, dans sa grande pitié, leur pardonnait au lieu de les détruire, et bien souvent détournait sa colère, ne voulant pas déchaîner son courroux. Il se souvenait qu'ils étaient fragiles, un souffle qui passe et ne revient plus. Que de fois ils l'ont bravé au désert et l'ont offensé dans les lieux arides. À nouveau, ils mettaient Dieu au défi et ils attristaient le Saint d'Israël. Car ils oubliaient son œuvre puissante, il les avait sauvés de l'oppresseur en Égypte, il avait fait des miracles, et au pays de Tsoan des prodiges, canaux et rivières changés en sang. Nul ne pouvait plus s'y désaltérer. Mouches piquantes qui suçaient le sang, grenouilles qui infestaient le pays, leurs plantations livrées aux sauterelles et le fruit de leur labeur aux criquets, leurs vignes ravagées par des grêlons et leurs figuiers par les effets du gel, leurs troupeaux abandonnés à la grêle et leur bétail décimé par la foudre. Il lança contre eux sa colère ardente, son courroux, sa fureur et la détresse, une armée d'anges portant le malheur. Il donna libre cours à sa colère. Il ne leur épargna pas la mort. Au contraire, il les livra à la peste. Il frappa tous les fils aînés d'Égypte, la fleur de la race au pays de Ham. Comme un troupeau, il fit sortir son peuple, et il les conduisit dans le désert, tout comme un berger conduit ses brebis. Il les conduisit en sécurité, les préservant de tout sujet de crainte, et la mer engloutit leurs ennemis. Il les fit pénétrer en terre sainte, et les conduisit jusqu'à la montagne qu'il avait conquise par sa puissance. Il chassa de devant eux des nations, et il leur distribua le pays, donnant à chacun sa part d'héritage. Il installa les tribus d'Israël dans les demeures des Cananéens. Mais ils ont provoqué le Dieu Très-Haut, et ils se sont rebellés contre lui. Ils n'ont pas gardé ses commandements. Ils se sont dérobés comme leur père, et ils ont agi sans fidélité. On ne pouvait pas leur faire confiance, pas plus qu'à l'arc dont la flèche dévie. Leurs hauts lieux ont excité sa fureur, et leurs idoles son indignation. Dieu l'entendit. Il se mit en colère, et il prit Israël en aversion. Il délaissa sa maison de Silo, le tabernacle établi chez les hommes. Il laissa partir en captivité le coffre sacré porteur de sa force, et livra aux ennemis sa splendeur. Il fut en colère contre les siens et abandonna son peuple à l'épée. Le feu consuma ses adolescents. On ne chanta plus pour ces jeunes filles. Frappées par l'épée, ces prêtres périrent. Ces veuves n'eurent pas droit à des larmes.
Mais comme un dormeur qui sort de ses rêves, tout à coup, l'Éternel se réveilla, comme un guerrier exalté par le vin. Il frappa ses ennemis à revers, il les couvrit d'une honte éternelle. Il écarta la maison de Joseph, ne choisit pas la tribu d'Éphraïm, mais il choisit la tribu de Juda, ce mont Sion qu'il prit en affection. C'est là qu'il édifia son sanctuaire, comme les hauteurs et comme la terre établie pour qu'elle dure toujours. Il a choisi son serviteur David, et il l'a tiré de ses bergeries. Il l'a pris du milieu de ses brebis pour qu'il soit berger de Jacob, son peuple, et d'Israël, qui est sa possession. David fut pour eux un berger intègre, qui les guida d'une main avisée. Psaume 79. Ô Dieu, des païens sont venus, ils ont envahi ton domaine, ils ont souillé ton temple saint, et ils ont pris Jérusalem, ils en ont fait un tas de ruines. Ils ont tué tes serviteurs et jeté leur corps aux rapaces. La chair de ceux qui t'aiment est donnée en pâture aux animaux sauvages. Ils ont versé des flots de sang tout autour de Jérusalem sans qu'il n'y ait personne pour enterrer les morts. Nos voisins nous insultent et ceux qui nous entourent nous couvrent de mépris et nous ridiculisent. Jusque à quand, ô Éternel, resteras-tu pour toujours irrité? Et ton ardente indignation brûlera-t-elle comme un feu? Répands ta fureur sur les peuples, ceux qui ne te connaissent pas, de même que sur les royaumes où tu n'es jamais invoqué. Car ils ont dévoré Jacob, ils ont dévasté sa demeure. Ne nous fais pas porter les fautes qu'ont faites nos ancêtres. Viens vite, que tes compassions sans tarder nous assistent, car nous sommes bien malheureux. Accorde-nous ton aide, ô Dieu, notre Sauveur, pour l'honneur de ton nom. Délivre-nous, pardonne nos péchés à cause de ce que tu es. Pourquoi les nations diraient-elles « Où est leur Dieu ?» Montre à ces païens, sous nos yeux, que tu demandes compte du meurtre de tes serviteurs. Que les plaintes des prisonniers parviennent jusqu'à toi, et que les condamnés à mort soient sauvés par ton bras puissant. Rends à nos voisins au septuple l'insulte qu'ils t'ont infligée, ô Éternel. Et nous, ton peuple, le troupeau dont tu es le berger, nous te célébrerons toujours, et nous publierons tes louanges au cours de tous les âges. Psaume 80. Ô berger d'Israël, tends vers moi ton oreille, toi qui conduis Joseph comme un troupeau. Ô toi qui as ton trône entre les chérubins, parais dans ta splendeur au regard d'Éphraïm, de Benjamin, de Manassé. Déploie ta force, viens nous sauver, ô Dieu, rétablis-nous, montre-toi favorable, et nous serons sauvés. Ô Éternel, Dieu des armées célestes, jusque à quand seras-tu en colère en réponse aux prières que t'adresse ton peuple? Tu le nourris d'un pain trempé de pleurs. Tu lui fais boire des larmes sans mesure. Tu fais de nous un brandon de discorde pour nos voisins. Nos ennemis ont de quoi se moquer de nous. Dieu des armées célestes, rétablis-nous. Montre-toi favorable, et nous serons sauvés. Tu avais arraché de l'Égypte une vigne, puis tu as chassé des nations, et tu l'as replantée. Tu avais déblayé le terrain devant elle, et elle a pris racine profondément en terre, puis elle a rempli le pays. Son ombre couvrait les montagnes, ses sarments ressemblaient aux plus grands cèdres. Elle étendait ses vrilles vers la mer, et ses rejets allaient jusqu'à l'Euphrate. Pourquoi as-tu renversé ces clôtures? Tous les passants viennent y grappiller. Le sanglier qui sort de la forêt la retourne en tous sens.
Les animaux des champs viennent y pâturer. Dieu des armées célestes, reviens enfin. Jette un regard du haut du ciel et vois. Occupe-toi de cette vigne. Viens protéger ce que tu as planté, ce rejeton que tu as fait grandir pour toi. Tout est brûlé, saccagé. Sous ta colère, tout va périr. Sois avec l'homme qui se tient à ta droite, avec cet homme que tu as fait grandir pour toi, et jamais plus nous ne te quitterons. Fais-nous revivre, et nous t'invoquerons. Ô Éternel, Dieu des armées célestes, rétablis-nous, montre-toi favorable, et nous serons sauvés. Psaume 81. Lancez des cris d'allégresse vers Dieu notre force. Acclamez joyeusement le Dieu de Jacob. Ouvrez le concert, frappez sur le tambourin, pincez la lyre harmonieuse, jouez sur le luth, embouchez le corps au début du mois, à la pleine lune, au grand jour de fête. C'est la loi pour Israël, c'est une ordonnance du Dieu de Jacob, et c'est un décret qu'il établit pour Joseph quand il attaqua le pays d'Égypte. J'entends un langage que je ne connaissais pas. J'ai déchargé tes épaules du fardeau, et tes mains sont libérées de la corvée des corbeilles. Tu étais dans la détresse, tu m'as appelé, et je suis venu pour te délivrer. Je t'ai répondu du sein de l'orage, et je t'ai mis à l'épreuve près des eaux de Mériba. Pause. Alors je t'ai dit, écoute, ô mon peuple, je vais t'avertir. Ah, si seulement tu m'écoutais, Israël. Tu n'auras chez toi aucun autre Dieu. Tu n'adoreras aucun des dieux étrangers. Je suis l'Éternel, ton Dieu, qui t'ai fait sortir d'Égypte. Ouvre largement ta bouche, je la remplirai. Mais mon peuple n'a pas écouté ma voix. Israël n'a pas voulu de moi. Je les ai abandonnés à leur fol entêtement. Ils n'ont fait que suivre ce qui leur plaisait. Si mon peuple m'écoutait, et si Israël marchait sur les voies que j'ai prescrites, je ferais en un instant plier tous ses ennemis, et ma main se tournerait contre ceux qui les oppriment. Et ceux qui, pour l'Éternel, n'ont que de la haine, lui rendraient hommage, et le bonheur d'Israël durerait toujours. Je les nourrirais de fleurs de froment, et je les rassasierais du miel d'abeilles sauvages. Psaume 82. Dans le tribunal divin, Dieu se tient au milieu des dieux, il rend la justice. Ah, jusque à quand défendrez-vous les injustes et prendrez-vous le parti des méchants? Pause. Défendez le faible, l'orphelin. Soyez juste à l'égard du pauvre et du malheureux. Libérez le faible et le misérable. Délivrez-les de la main des méchants. Mais ils ne comprennent rien. Ils ne savent rien. Ils avancent tâtonnant parmi les ténèbres. Tous les fondements des pays du monde en sont ébranlés. J'avais dit, vous êtes des dieux, oui, vous tous, vous êtes des fils du Très-Haut. Cependant, vous périrez comme tous les hommes. Vous serez déchus comme les chefs des nations. Ô Dieu, lève-toi pour juger le monde, car tu as pour possession toutes les nations. Psaume 83. Ô Dieu, sors donc de ton silence. Ne reste pas muet. Cesse, ô Dieu, d'être indifférent. Voici tes ennemis s'agitent, et ceux qui te haïssent ont relevé la tête. Contre ton peuple, ils se concertent. Ils trament des complots contre les tiens que tu protèges. Ils ont dit « Exterminons-les » et que leur nation disparaisse afin que le nom d'Israël sombre pour toujours dans l'oubli. D'un seul cœur, ils ont conspiré et conclu une alliance pour s'opposer à toi. Enfants d'Édom, Ismaélites, enfants d'Agar et Moabites, Gébal, Ammon et Amalek,
les Philistins et les Tyriens, et même la Syrie s'est jointe à eux, prêtant main forte aux fils de Lot. Pause. Traite-les donc comme Madian, comme Sisera ou Yabin, au torrent de Kishon. Ils furent détruits à Endor et laissés comme du fumier par terre. Que tous leurs princes soient pareils à Horeb et à Zéeb, et que leurs chefs deviennent comme Zéba et Tsalmouna, eux qui disaient « Emparons-nous du domaine de Dieu !» Mon Dieu, fais-les tourbillonner comme une paille dans le vent, comme un feu brûle la forêt et la flamme embrasant les monts. Pourchasse-les par ta tempête, que par ton ouragan ils soient épouvantés, qu'ils soient couverts de honte afin qu'ils se tournent vers toi, ô Éternel, qu'ils soient couverts de honte et dans l'épouvante à jamais, et qu'ils périssent déshonorés, qu'ils reconnaissent que toi seul tu portes ce nom, l'Éternel, que c'est toi, le Très-Haut, qui règne sur la terre entière. Psaume 84. Oh, que j'aime tes demeures, Éternel, Seigneur des armées célestes. Je languis et je soupire, Éternel, après tes parvis. Mon être entier crie sa joie vers le Dieu vivant. Le moineau découvre un gîte, l'hirondelle trouve un nid où déposer ses petits près de tes autels, Éternel, Seigneur des armées célestes, mon roi et mon Dieu. Bienheureux ceux qui habitent ta maison, car ils pourront te louer toujours. Pause. Bienheureux les hommes dont tu es la force. Dans leur cœur, ils trouvent des chemins tracés, car lorsqu'ils traversent la vallée des larmes, ils en font une oasis, et la pluie d'automne vient la recouvrir de bénédictions. D'étape en étape, leur vigueur s'accroît, et ils se présentent à Dieu en Sion. Éternel, ô Dieu des armées célestes, entends ma prière. Veuille m'écouter, ô Dieu de Jacob. Pause. Toi, ô Dieu qui nous protège, veuille regarder celui que par ton onction tu as établi. Fais-lui bon accueil, car un jour dans tes parvis vaut bien mieux que 1000 ailleurs. Plutôt rester sur le seuil de la maison de mon Dieu que de demeurer sous les tentes des méchants. Car l'Éternel Dieu est pour nous comme un soleil, il est comme un bouclier. L'Éternel accorde bienveillance et gloire, il ne refuse aucun bien à ceux qui cheminent dans l'intégrité. Éternel, Seigneur des armées célestes, bienheureux est l'homme qui met sa confiance en toi. Psaume 85. Éternel, tu as montré ta faveur à ton pays. Tu as rétabli Jacob. Tu as pardonné les torts de ton peuple. Tu as effacé tous ses manquements. Pause. Tu as retiré toute ta colère. Tu as réfréné ton indignation. Ô, rétablis-nous, Dieu notre Sauveur. Mets un terme à ta colère. Vas-tu éternellement être irrité contre nous? Ton ressentiment durera-t-il d'âge en âge? Ne voudrais-tu pas nous rendre à la vie, afin que ton peuple se réjouisse en toi? Fais-nous contempler ton amour, ô Éternel. Accorde-nous ton salut. Je veux écouter ce que dit Dieu l'Éternel. C'est de paix qu'il parle à son peuple, à ceux qui l'aiment. Mais qu'il ne retourne pas à tous leurs égarements. Oui, il va bientôt sauver ceux qui le respectent, afin que sa gloire puisse demeurer bientôt dans notre pays. L'amour et la vérité vont se rencontrer, et la justice et la paix se donneront l'accolade. La vérité germera du sein de la terre, la justice descendra des hauteurs célestes. L'Éternel lui-même nous donnera le bonheur, et notre pays produira ses fruits. La justice marchera devant lui et tracera un chemin devant ses pas. Psaume 86.
Tends vers moi ton oreille, Éternel. Réponds-moi, car je suis pauvre et malheureux. Viens protéger ma vie, car je suis attaché à toi. Et toi, tu es mon Dieu. Je suis ton serviteur qui se confie en toi. Viens me sauver. Ô Seigneur, fais-moi grâce. Je crie vers toi sans cesse. Réjouis ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que je me tourne. Oui, tu es bon, Seigneur, et prompt à pardonner, riche en amour pour tous ceux qui t'invoquent. Écoute ma prière, ô Éternel. Sois attentif à mes supplications. Au jour de ma détresse, c'est vers toi que je crie. Car tu m'exauceras parmi les dieux, Seigneur, nul n'est semblable à toi. Aucun ne pourrait faire ce que toi tu as fait, et toutes les nations que tu as faites viendront se prosterner devant toi, ô Seigneur. Elles te rendront gloire, car tu es grand, et tu fais des merveilles. Tu es le seul vrai Dieu. Enseigne-moi, ô Éternel, à suivre les voies que tu traces, et je me conduirai selon ta vérité. Accorde-moi un cœur qui te soit soumis sans partage. De tout mon cœur, je te louerai. Seigneur mon Dieu, je te rendrai gloire à toujours, car ton amour pour moi est grand, et tu m'as délivré du gouffre de la mort. Ô Dieu, des orgueilleux se dressent contre moi, des hommes violents en veulent à ma vie. Il n'y a pas de place pour toi dans leurs pensées. Mais toi, Seigneur, tu es un Dieu plein de tendresse, qui nous fait grâce, et qui est lent à la colère, qui est riche en amour et en fidélité. Tourne-toi donc vers moi et fais-moi grâce. Accorde-moi ta force, à moi qui suis ton serviteur. Oui, viens sauver le fils de ta servante. Accorde-moi un signe de ta bonté, pour que mes ennemis le voient et qu'ils soient dans la confusion. Car c'est toi, Éternel, qui es mon aide et mon consolateur. Psaume 87. Elle est fondée sur les montagnes saintes. L'Éternel aime la ville de Sion plus que tout autre lieu du pays de Jacob. Ô toi, cité de Dieu, ce que l'on dit de toi est tout chargé de gloire. Pause. Parmi tous ceux qui me connaissent, je ferai mention de l'Égypte aussi bien que de Babylone. J'inscris la Philistie et Tyr et l'Éthiopie comme étant nés ici. De Sion, on dira « Tout homme est né ici », et le Très-Haut lui-même la maintient fermement. L'Éternel, en faisant la liste où il inscrit les peuples, note pour chacun d'eux « Un tel est né ici ». Pause. Et ils diront, dans leurs chants et leurs danses, « Toutes mes sources sont en toi ». Psaume 88. Éternel Dieu, toi qui me sauves, je crie à toi, pendant le jour, pendant la nuit, en ta présence. Que ma prière s'élève jusqu'à toi. À mes sanglots, prête attention, car je suis rassasié de maux et je suis tout près de la mort. Déjà, je suis compté parmi ceux qui s'en vont dans le tombeau. Je ressemble à un homme qui a perdu ses forces. C'est au milieu des morts que j'ai ma place, comme ceux qui, déjà, sont couchés dans la tombe, que tu as oubliés et dont tu ne t'occupes plus. Tu m'as abandonné dans un gouffre sans fond, et tu m'as relégué dans les fonds ténébreux. Ta fureur me tenaille, les flots de ta colère
ont déferlé sur moi. Pause. Tu m'as séparé de mes proches. Tu m'as rendu pour eux comme un objet d'horreur. Je suis emprisonné. Je ne peux m'en sortir. Mes yeux sont épuisés à force de souffrir. Je t'invoque, Éternel. Tout au long de mes jours, je tends les mains vers toi. Feras-tu des miracles pour ceux qui ne sont plus? Verra-t-on se lever les morts pour te louer? Pause. Parle-t-on dans la tombe de ton amour, de ta fidélité dans le séjour des morts? Connaît-on tes miracles là où sont les ténèbres, et ta justice au pays de l'oubli? Pour moi, ô Éternel, je crie à toi. Je te présente ma prière chaque matin. Pourquoi, ô Éternel, me rejeter et refuser de m'accueillir? Car je suis malheureux, près de la mort. Depuis que je suis jeune et jusqu'à maintenant, j'endure les terreurs que tu m'imposes. Je suis à bout. Les flots de ta colère ont déferlé sur moi. Je suis anéanti par les angoisses qui me viennent de toi. Comme des eaux qui me submergent de toutes parts, elles m'assaillent. Mes familiers, tous mes amis, tu les as éloignés. Ma seule compagnie est celle des ténèbres. Psaume 89. Je veux chanter à jamais les bontés de l'Éternel et proclamer d'âge en âge sa fidélité. En effet, je peux le dire, ta bonté est établie pour l'éternité. Dans les cieux, tu as ancré ta fidélité. Tu as déclaré, j'ai contracté une alliance avec mon élu. À David, mon serviteur, j'ai fait un serment. Je maintiens ta dynastie pour l'éternité, et j'affermirai ton trône au siècle des siècles. Pause. Ô Éternel, les cieux chantent ton œuvre admirable. L'assemblée des saints célèbre ta fidélité. Qui dans le ciel est égal à toi, Éternel? Qui donc est semblable à toi? Qui parmi les dieux? Car c'est un Dieu redoutable au conseil des saints, plus grand, plus impressionnant que ceux qui l'entourent. Qui, ô Éternel, ô Dieu des armées célestes, qui est puissant comme toi? Qui, ô Éternel, ta fidélité rayonne tout autour de toi. Oui, c'est toi seul qui maîtrises l'orgueil de la mer. Quand ces vagues se déchaînent, toi, tu les apaises. C'est toi qui as écrasé, transpercé l'Égypte, et c'est par ton bras puissant que tes ennemis ont été éparpillés de tous les côtés. À toi appartient le ciel, et à toi la terre. Le monde et son contenu, tu les as fondés, et le nord et le midi, tu les as créés. Le mont Tabor et l'Hermon, dans leur joie, t'acclament. Ton bras est armé de force, ta main est puissante, et ta droite est exaltée. Les assises de ton trône sont justice et droit. L'amour et la vérité marchent devant toi. Oh, qu'il est heureux le peuple qui sait t'acclamer. Éternel, à ta lumière, il peut cheminer. Il se réjouira sans cesse que tu sois son Dieu. Et c'est grâce à ta justice qu'il peut s'élever. Car c'est toi qui constitues l'éclat de sa force. Et c'est grâce à ta faveur que nous triomphons. À l'Éternel appartient notre protecteur. Notre roi est dans la main du Saint d'Israël. Autrefois, tu as parlé dans une vision. Tu as dit à tes fidèles, « J'ai prêté secours à un homme valeureux. Au milieu du peuple, j'ai distingué un jeune homme. J'ai trouvé David, pour qu'il soit mon serviteur. De mon huile sainte, je lui ai donné l'onction. Je le soutiendrai, de ma forte main, je l'affermirai. Ses ennemis ne pourront jamais le surprendre. Aucun méchant ne pourra jamais l'opprimer. J'écraserai devant lui tous ses adversaires. Je réduirai à néant ceux qui le haïssent. Toujours mon fidèle amour l'accompagnera, et c'est moi qui lui ferai
relever le front grâce à ma présence. J'étendrai jusqu'à la mer sa domination. J'établirai son empire jusque sur les fleuves. En m'invoquant, il dira « Toi, tu es mon Père. Oui, c'est toi qui es mon Dieu, le roc qui me sauve. Et moi, je ferai de lui mon fils premier-né, le plus élevé des rois de la terre entière. Je lui garderai toujours toute ma faveur, et je lui garantirai ma fidèle alliance. Je maintiendrai pour toujours sa postérité, et son trône durera autant que les cieux. S'il arrivait que ses fils délaissent ma loi, s'ils ne se conduisaient plus selon mes décrets, s'ils venaient à transgresser mes commandements, et s'ils n'obéissaient plus à mes ordonnances, je châtierais leurs péchés avec le bâton. Je sévirais par des coups contre leur révolte. Mais je ne renierai pas mon amour pour lui. Je ne démentirai pas ma fidélité, non, car je ne trahirai jamais mon alliance, et je ne reviendrai pas sur ce que j'ai dit. Un jour, j'ai fait le serment par ma sainteté. Non, je ne pourrai jamais mentir à David. Sa lignée subsistera éternellement, et son trône durera comme le soleil. Comme la lune, à toujours, il se maintiendra. Là-haut, le témoin céleste en est le garant. Pause. Pourtant tu as délaissé, tu as rejeté celui qui avait reçu l'onction d'huile sainte, tu t'es fâché contre lui. Tu as dédaigné l'alliance faite avec ton serviteur. Tu as souillé sa couronne, la jetant à terre. Tu as fait de larges brèches dans tous ses remparts, et ses fortifications, tu les as détruites. Tous les passants l'ont pillé, ses voisins le raillent. Tu as soutenu la force de ses oppresseurs, et tu as rempli de joie tous ses ennemis. Tu as même fait dévier les coups de son glaive. Tu ne l'as pas soutenu pendant le combat. Tu as terni sa splendeur, jeté bas son trône, et abrégé sa jeunesse. Tu l'as humilié. Pause. Jusque à quand, Éternel, te cacheras-tu et laisseras-tu flamber ton indignation? Souviens-toi, ma vie est courte. As-tu donc créé pour le néant tous les hommes? Quel est l'homme qui vivra sans voir le trépas? Qui peut arracher sa vie au séjour des morts? Pause. Seigneur, où donc sont restées tes faveurs d'antan, que dans ta fidélité tu avais promise par un serment à David? Pense, Seigneur, à la honte de tes serviteurs, et pense à ces nombreux peuples dont je suis chargé. Pense, Éternel, aux outrages de tes ennemis, aux outrages qu'ils déversent sur les pas de l'homme que tu as fait oindre. Béni soit l'Éternel Dieu pour l'éternité. Amen et Amen.